itangazo uyu mugoroba abakumanitseho amatangazo nibo bagiye kuyamanura. Abavuze ngo urapfuye nibo bagiye kuvuga ngo baho. Abavuze ngo uramwaye bagiye kuvuga ngo Imana yawe iragaragaye. Haleluya! Imana yawe uyu mugoroba igiye kugaragara. Imana yawe iragaragara. Iyo wasengeye mu buvumo iragaragara. Iyo wasengeye mu madeni iragaragara. Iyo wasengeye aho batareba iragaragara. Watera haleluya. Haleluya! Imana igire kukabitangaza. Bati karasebye, karamwaye, umugabo aragataye. Bati Imana yaramuretse. Imana igire kabakavuga, ikavuga finali kuko ari Imana. Yesu tarobanura ku butoni, araza azura ibyaje byapfuye bibaho. Indirimbo yaje yarima nuzangeza he, bituma mpinduka urugero rwiza. Zaburi ndirimba si ya Dawidi. Tera haleluya! Nyeganyeza umuntu umubwire ngo nutisobanukirwa abantu bazahora bagusuzugura. Uyu mugoroba ni umugoroba wo kwisobanukirwa, ni umugoroba wo kumenya agaciro kawe, ni umugoroba wo kurwanirira ijambo Imana yavuganye nawe mu izina rya Yesu. Bivuze iravuga ngo yica imigambi Yincakura. imigambi y'iki? Yincakura. Mubwire ngo uyu mugoroba Imana igukureho incakura ziri ku buzima bwawe. Imana igukureho incakura, abantu bakuvuga nabi, abantu bagusebya, abantu bakugwanya, abantu batakumva. Incakura Imana izitumure. Duhamagaye abantu b'umumaro, duhamagaye abantu bazima. Tera haleluya! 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 Imana igukureho incakura. Incakura ziri muri telefone yawe Imana izisohore. Incakura zikuvuga neza uhari, wagenda zikakuvuga nabi. Izi Imana izisohore mu buzima bwawe. Muhereze ikiganza umubwire ngo uyu mugoroba Imana igukuyeho incakura. Hari abantu babiri bafite ibihombo bitazakira. Bababwire abantu babiri bagira ibihombo bitazashira. Umuntu wa mbere ufite igihombo kitazashira ni Satani. Kuba waramucitse akananirwa kukwica utarakizwa, uyu munsi ukaba warakijijwe, yarahombye, ntacyo azabona, ntabwo azagushobora. Ibitarakwisha ugisambana, ibitarakwisha unywa inzoga, ibitarakwisha indaya, ibitarakwiciye mu bapfumu, byarahombye. Satani yafashe ubu. Kabiri, abantu bakora cyane ariko ntibahembwe bakavunikira ubusa. Ni abanyeshari kuri wowe. Abanyeshari kuri wowe bakora akazi kenshi ariko ntibagahembwe. Arara adasinziriye avuga ngo uzapfa, mu gitondo ukamunyuraho umudepasi umubwire ngo ndacyari amahoro. Akagurisha isambu akajya Tanzania, mu gitondo yaza bamubwira ngo yavuyeho, ukamunyuraho umutambukaho. Icyo Imana yakuvuzeho izagisohoza, babyemere babireke. Ijambo Imana yavuganye nawe no kubikora izabikora. Umva kuntu Dawidi yaravuze ngo antegurira ameza imbere yande. Antegurira ameza imbere y'abanzi banjye. Ngira umuntu muri ko ngo Imana igiye kugukorera surprise muri uyu mugoroba. Ndumva ngiye gusenga ibintu bikomeye. Hari imigozi tugiye guca, imigozi y'amadeni irakuvaho, imigozi y'ubugwayi irakuvaho, imigozi y'akarani irakuvaho mu izina rya Yesu. Ibyacu dusengera aho batareba, ikadutabarira aho bareba. Dusenga batabyemera, bikarangira babyemera.
ikosa rya kabiri Imana itagikora, ntishobora kugutabarira ku musozi utasebeyeho. Ngiriwa muntu muri kwe ngo buretse kuva muri karitsiye wasebeyemo Imana ibanze gukureho ikimwa. karitsiye waburiyemo urubyaro reka Imana ibanze guhereza impanga. karitsiye bagusohoye mu bukode reka Imana ibanze guhereza inzu. aho waburiye akazi reka Imana ibanze guha akazi. wimuke bamenye Imana yawe. Abakobwa bari hano tuzamura ibiganza. Abakobwa, Imana ni gukorera ubukwe, do tuzayijyana iwanyu mu cyaro bamenye ko Imana ariyo yavuganye nawe. Kuko hano i Kigali ntawe ukuzi kandi hari n'abatabibona. Kosa rya gatatu Imana itagikora, ibigerageza bikigufata ntabwo Imana ishobora guhagararana nawe. Imana igeza finali byarangiye, byarangiye babona nta garuriro. Babona nta garuriro, bavuga baturiye we ntibyava. Iyo mugoroba tugiye gusenga, haguruka ku maguru yawe. Reya masi ya mama teba, oreya mate ya bosifa. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo Mwami Yesu, uyu mugoroba ni wowe nkeneye gusa. Narigwaniriye, ngwino ntabare, nzitura imigozi yose nziritse, buri karande yose yo mu muryango, yaba aho mvuka cyangwa aho nashakiye, buri imbaraga z'abarozi zose zakurikiranye ubuzima bwanjye, mpora mu buzima bwo guhora nizengurukaho gusa. uyu mugoroba buri imbaraga zose zigiye gucika. Satani wambabaje igihe kinini, ukoresha ibitero by'abarozi. ibyo ngerageje gukora byose byanyuze mu ntoki. ndarekarama amahirwe yanjye ya kabiri. buri gisuzuguriro cyose wanteye, buri imbaraga mbi zose wanshizeho, uyu mwanya ndakwiyambuye, nambaye amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Tugiye kwinjira muri batu y'amasengesho. aho uhagaze mohereje imbaraga z'Imana. hari abantu bagiye gutangira kubohoka, protokole muze kuba hafi. hari abantu bagiye gukira indwara zananiranye. buri murozi wose wakuroze uyu mwanya agiye kurekura ubuzima bwawe. buri bitero byose bikugendaho uyu mugoroba tugiye kubisezerera. hari abantu bagiye kubohoka muri uyu mugoroba. Riya mama satayabos. ndabara gatatu twinjire muri faye y'amasengesho. ugiye kwinjira muri faye y'amasengesho. Munda yawe bikure kure. ndasenya imbaraga z'abadayimoni, ndasenya imbaraga z'abarozi. Rebata y'amasata yaboshe, riya makata yababa, reboseti yabonefo. ndahamagara imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. ndasenya ibicaniro bya Satani. hamagara imbaraga z'Imana. ndabona imbaraga z'Imana. urahiye dayimoni, urahiye dayimoni. izo mbaraga zigenda mu mugongo wawe, izo mbaraga zigenda mu nda yawe. hayato yabasata yaboshe, rebakata yamamasata, riyamata yabosete. ndasenya ubwami bwa Satani, ndasenya ibicaniro bya Satani. riyamamakata, riyabobosheteya, zemakaya basata. ndahamagara imbaraga zawe. kata yamama iyozetiya. ngize imbaraga mu muterere mu musane. ndabona imbaraga z'Imana. ramamata ya mama, komeza usenge. riyamasata ya mama, rabakata ya basa, rebosete ya mama. hamagara imbaraga z'Imana. riyamamata yase, riyabapata shate, zemete bose.
mumurekere aho ngaho. Here mama, komeza uzamura ibiganza. Abantu barimo barabohoka. Rababata ya mama, riyamashata ya bose. Zamura ibiganza byawe senga, nawe bohoka. Riyamato beriafai, remamata ya bose te. Ndabona bafatwa bamwe, ndabona bafatwa. Hey! Hey! Shota baba. Riyamamata ya mase. Zamura ibiganza, ndabona inyuma bamwe bafatwa. Ndabona bafatwa. Uwo mugongo urakira. Remamatobe. Protokole mugende. Haramamastata. Ndabona izo mbaraga. Jeta. Ndabona abantu bakira diabete. Ndabona abantu amaroza bavamo. Ndabona abantu bakira. Rebebetize boshe. Kuwe komeza uzamura ibiganza. Heribia patire. Sheria satra. Rebatia fakide. Zometabi. Eratabese. Eremastifa. Sheria baba. Mukomeze muzamura ibiganza byanyu. Ibyo byafashe mu nda yawe.